Cavit, Peygamber Menzum dramından sahneler. Aydın, yıldızlı bir gece, Mekke yakınlığında Hira Dağı, etrafta mağaralar, yalçın kayalar, sert inişler, korkunç uçurumlar. Peygamber el alnında derin düşüncelere dalmış. Gecenin sükutunu okşayan hezin, bayıldıcı bir ud zümzümesi dinleyerek uyuyur kim özünden geçmiş. Bu sırada pembe, mavi, benövşe nurlar içinde altın kanatlı, sünkar bir melek iner, ilahi bir ahenkle peygambere hitap etmeye başlar. Ulu dahi, sen ey büyük rehber, kalk uyan, işte her taraf, her yer, hep tabiyet dalıptır rüyaya, celbeder ruhu şiir sevdaya. Gece yıldızlarıyla pür hülya, seni dinler sükut içinde feza. Peygamber başını kaldırır heyret ve ısrarla. Ah, yine rüya mı gördüğüm acaba? Sen nesen? Söyle, melek, ben mi? Hiç sorma. Ezeliyet şefeklerinde açan taze bir gönçe, pembe bir yıldız. Ebediyet üfüklerinde uçan, Tanrı koynunda beslenen bir kız. Şehir hikmet, zeka ilahesiyem, ulu dahilerin nedimesiyem. Ayrılsak da işte her ikimiz bir rübabın inildiyen sesiz. Peygamber, ne için geldin? Anlamam yine sen. Melek göğe doğru, ona kaldırmak isterim seni ben. Peygamber, ah, sen daima gelirdim ana, sonra hep gösterirsen istigna. Ben kimim, söyle, sen nesen, göster. Melek, ben melek, sen de peygamber, peygamber, ya, demek sen melek misin, heyret. Melek, ben senem, sen de ben, şaşırma evet, ben senin evlinem, fakat daim bu kıyafetle zahir olmadayım. Peygamber, ah, yine sarsıldı müsterip ruhum. Dur aman, sanki kalbime ruhum şok hasretle raks eder sızlar, onu bir kahri kende yaldızlar. Kopuyor ta içimde bir tufan, beynim ateş taşıp duruyor her an. Yanıyor benliğim, düşüncelerim, çare bul. Çare bul, yoksa mahvolup giderim. Melek, en güzel çare, İşte azm-ı sebat. Olma asla esir hissiyat. Bırakı bedri durmadan yüksel. Yüksel ey şanlı kahraman, yüksel.
Erşlah öte doğru aç şehber, daima yükseley büyük rehber. Peygamber, yok. Kanat yok. Ben işte bir aciz, yokçuyam, kimsesiz, tesellisiz. Çifremsiz mağaralar, yalçın kayalar, sarp enişler, ah azgın uçurumlar, alov saçan ovalar, ruhu gasbetle yıldıran havalar. Bir çemen yok, ahar su yok, heyhat, göz kulak burada duymaz eş ve hayat. Melek göğe doğru. Bak bu engin feza, bu kuytu deniz, ne kadar hoş, nasıl güzel, lekesiz. Uçuşur her tarafta yıldızlar, reks edir sanki nazenin kızlar. Hep birer şiir, sen de bir şair, her tamaşası eşte ait. Peygamber, ah bu almaz fareler serten, gece çok muhteşem, fakat onu ben seyre daldıkça sanki mahvolurum, kalbim oynar da çırpınır ruhum, anlamamdır bu ölçüsüz, bu derin, bu karanlık çiçekli perde neçin? Beni yalnız düşündüren bu meal, hep bu, yalnız bu, daima bu sual. Bu siyah çarşaf en büyük engel, uçabilseydim işte en evvel, onu yırtardı, parçalardı hemen, konuşardım o hüsnü mütlegemen. Melek, onu dert eylemek kolay, ancak bir Çin'den gelen sedaya kulak. Dinle hep kainatı seyreyle, her güneş ondan işte bir şöyle. Her ufak zerre, her küçük yarpak, sana söyler bu remzi çok parlak. Peygamber, bence dünyada en sevimli dilek, ona koşmak, onunla birleşmek. Melek, o da mümkün. Düşün de hak yolu tut. Atalardan kalan ne varsa unut. Yık rafat, eski bütleri kır. Kim yol azmışsa hakka doğru çağır. Nerdivanlar yakıp gönüllerden parla, yüksel vücudu mütlegesen. Peygamber, öyle bir asr içindeyim ki cihan, zulmü vahşetle kovrulup yanıyor. Üç çevirmiş de Tanrı'dan insan, küfrü hak, cehli marifet sanıyor. Dinlemez kimse kalbi, vicdanı, mahveden haklı, mahvolan haksız. Vahşidir kalda bir yığın canı, hep münafık, şerefsiz, ahlaksız. Gülüyor nura daima zulmet, gülüyor fesle karşı füskü fücur. Ah adalet, hüquq, hem hürriyet, ayak altında çiğnenip gidiyor. Melek, el verir, sende olsun ezm-i sebat. Bu karanlık mühiti git, parlat, hakkı anlat da olma hiç meyus. Peygamber, beni bir kimse dinlemez, sus. Melek,
Tanrı fermanıdır bu. Git söyle, göğe işaretle. Söyle yalnız Tanrı lisanıyla. Peygamber, hangi mücizle? Ben çok aciz, bir kulağım kimsesiz, müdafiyesiz. Melek, altın kaplı bir kitap verir. Hakkı tebliğ için senin ancak rehberin senfeti kelam olacak. Saçma hep saçma başka mucizeler. Bu kitap işte en büyük rehber. Bahseder Buse'den, mehabbetten, İnciler serper ilm hikmetten. Bu sırada bir kilit, gah korkunç, gah boğuk, gah müstehsi, gah soyuk kehkehelerle, torpaz renginde bir ridaya bürünmüş olduğu halde, Peygamberin karşısına çıkıyor. Ne kadar şairane, tatlı hayal. Hep çocukluk, evet, hayal mehal. Ridasının altından sıyrılmış bir kılınç çıkarır. İnkılap isteyir misen? Mana bak. İşte keskin kılınç, kitabı bırak. Parlayıp durmadıkça elde silah. Ezilersen kanın olar da mübah. Eylemez yardım ince hikmetler, hep söner useler, mehabbetler. Evet, yalnız kılınçtadır kuvvet, bundadır hak, şeref, hem hürriyet. Peygamber, sen nesin? Söyle. Skelet, ben mi? Ben mi? Bir nedim, remz-i tarih. O filosof geldim. Kucağım oldu her dehaya beşik. Seni men etme isterim tebrik. Evet, alnında parlayan yıldız beni celbetti. Şimdi sen yalnız dinleyip dersi hikmet al menden. Yoksa gönlünde yaptığın gülşen açmadan hep solup harap olacak. Umduğun her deniz serap olacak. Skelet acı kehkehelerle çekilir. Peygamber sarsılmış bir halde düşünceye dalır. Melek, yine bilmem neçin, neçin daldın, ne düşündün, neçin şaşıp kaldın, sevgiden hoş mu sence ateş için? Ya kılınç söz kadar değil keskin. Tanrı geçmişte hep kan isterken, şimdi memnun fakat mehabbetten. Peygamber,
Men nefret esiriye, her an, her zaman özlerim bir öyle cihan ki bütün kainat eş bulsun, gönül uçtukça itila bulsun. Reksedip orada muhteşem bir his, yasa batsın da ağlasın iblis. Gamdan asla görülmesin de eser, saçsın algın çeler şefekli seher. Orada üz bulmasın işkence, keder, okşasın ruhu pembe rüyalar. Bana gülsün de hep o nazlı hayal. Ah o, yalnız o gaye-i amal. Onu duyurmak isterken gerirem her belaya köksümü ben. Daş diken, oh kılınç, toprak, yumruk, hepsi hoş. Her ne gelse dönmek yok. Kim göres kuşkırarsa vulkanlar, buğz edavet açarsa tufanlar, çarpışır of demem evet, beni sen çekiner sanma hiç mübarizeden. Çünkü hep menliyim, kemalım onun, her düşüncem, bütün hayalım onun. Beni hep cezbeder o ince meal. Ah o, yalnız o gayi amal. Peygamber son sözleri söylerken, ellerini köksünde çarpaz ederek diş çökür. Meftun, meczub bir törle başını göğe doğru kaldırır. Melek ilahi bir bakışla, ağır duyulmaz bir hareketle yükseklere çekilir. Elinde büyücük bir büt yonur. Dükkanın önünde dahi satış için bir neçe hazır büt koyulmuş. Bu sırada biri sade giyimli topal, diğeri zengin kıyafetli neyim, iki müşteri gelir. Topal: merhaba İhtiyar baba. İhtiyar: merhaba oğlum, merhaba. Gel bakalım neredesiniz? Artık bizi terk ettiniz. Topal bütleri gözden geçirir. Sorma ihtiyar, hiç sorma. Gönlüm çok darılmış sana. Senden her çeşit büt aldım. Uğursuz çıktı, şaş kaldım. Oğul istedim, kız verdi. Ah, çekilmez bu kız derdi. Neyim memnun kahkahayla. Fakat bilek istemedim ki, hiçbir zaman görmedim ki
Oğul isteyim kız versin. Şükür taleyim çok zengin. Dört oğlum tek bir kızım var. Kız değil bir ay parçası. Her gören şaşırıp donar. Bir melek bir gül konçası. Peygamber dalgın ve düşünceli bir halde gelir, onları dinler. Peygamber göğe doğru heyecanlı, ulu Tanrı, ey kudretli Yaradan, bu sözler hep sana karşı bir isyan. Bu saygısız azgınlara korku ver, acı dedir. Bunlara bir duygu ver, bir göz ver ki hak nurunu duysunlar, bir gönül ver, doğru yola uysunlar. Topal, cibinden tahtadan yapılmış bir güç çıkarır, ihtiyarın önüne atır, sinirli ve dargın. Her kötülük işte bundan, o baykuş bittendir inan, ihtiyar. Hayır oğlum, küfretme dur. Benim elim uğurludur. Hep kulbeler, kaşaneler, en mukaddes bitkaneler, ben yaptığım senemlerle süslenmiştir. Beni dinle, elinde yonduğu bütü gösterir. Onu al da hiçbir zaman bundan sana gelmez ziyan. Oğul verer, servet verer, tükenmez saadet verer. Peygamber heyecanlı, vatandaşlar yeter, sapkınlık yeter. Yalancı kahinler sizi mahveder. Ecdadınız doğru yoldan sapmışlar, taştan tahtadan büt yapıp tapmışlar. Bu manasız yolu hep unutmalı. Unutmalı, hak yolunu tutmalı. Bütün mebutların fövkünde parlar. Yalnız göze görünmez bir tanrı var. Odur hep varlığın evveli sonu. Bütün kainat tekdis eyler onu. Neyim kara örtülü evi gösterir. Yahu utan bir Kabe'den, Kabe'deki tanrılardan. 360 büt varken bir tanrıya uymaz insan. Peygamber Kabe'ye işaretle. Fakat bu öldüğün mabed bir panayır kaynağıdır. Yoksul Arap için mabed bir ticaret ocağıdır. Bu duygusuz bütler dahi dilsiz birer dallal demek. Görünmez sanrı halbuki, yersiz yurtsuz olsa gerek. Bu sırada orta boylu, parlak nasiyeli, kılınç kuşanmış bir genç peygambere doğru gelir. Topal, işte Ebu Talib oğlu. Neyin peygamber süzerek? Evet, bunun emoğlusu Ebu Talib oğluna. Yakın gel, baban nüfuzlu, şanlı bir neslin ulusu, Mekke halkı, kadın, erkek, hürmet besleyirdi ona. O da merhamet ederek, büyük arka oldu buna. Şimdi o ölmüş de bunun yardımcısı, arkası yok. Öğüt verin uslu dursun, söylenip durmasın da çok. Ebu Talib oğlu, sizin duygunuz hep sönük, yarasa nurdan ne anlar? Tanrı elçisi çok büyük, ne söylerse hikmeti var. Neyim? Kafasını oynadarak. Evet, bildik. Sen de bunun ayrılmaz bir kölgesisin. Ağır olsun sana, ağır olsun. Gör kimsen, kimin nesin? Ebu Talib oğlu kılıncını yarıya kadar çeker, kızgın bir tövürle. Azgın herif, sus, yoksa bu kılınç haddini bildirer.
Peygamber onun kolundan tutup bir tarafa çeker. Gel ey Ebu Talib oğlu, hak onlara ceza ver. Ebu Talib oğlu, eli kılıncının kabzasında titrer, kınına işaretle. Lakin bu kılınç ne zaman bu mehbesten kurtulacak? Peygamber, bekle dur, büyük yaradan ne emretse olacak. Giderler. Topal, ben Ebu Talib oğlunu onca kahraman bilmezdim. Bir çocuk sanırdım onu. Cesur değil mi ya neyim? Neyim? Cesur. Aslan kimi cesur. Evet çok ağır olsun bize. Biri çocuk meydan okur. Biri güler dinimize. Topal. Görünür yeni din için az çok hürmet besleyen var. Neyim? Ona iman edenlerin çoku çocuklar, kadınlar. Topal. Ebu Bekir için sözünle can veriyor yeni dine. Neyim? O da sakal bir çocuk. Hiç kimseye tesiri yok. Giderler. Diğer kübar kıyafetli misafirler yarım serpuş halda çıkmaya başlar. Çalgı takımı da onları izler. İki üç kadın reks eder, herkes el çalar. Etraftan sese birçok kadın, erkek, çoluk çocuk toplaşır. Peygamber dalgın adımlarla bir taraftan çıkar. Birinci reis orta yaşlı, top sakallı, peygamberi görür görmez istihzalı kahkahalarla. Buna bak, buna bak, ahlak reftarına bak. Göyden inmiş, sözü keskin, parla. Eski adetleri kim beslermiş, Tanrı'dan gelmiş o. Peygambermiş. Peygamber, ezemetli, keskin bir ahenk ile. Evet, ondan bütün esrar-ı nihan. Mene vermiştir o idrak-ı beyan. Tanrının hikmetidir cümle cahan. Var mı teksib edecek bir insan? İkinci reis, genç, silahlı, güzel. Çok güzel natıkmış sen yahu. Bir masal söyle, 5-10 ayet oku. Üçüncü reis, İhtiyarca Kösa. Gel biraz söyle çoban Musa'dan, babasız köyde uçan İsa'dan. Sen de uçtun mu? Sen de uçtun mu? Aman lütfeyle okula bir seyredelim. Ah böyle. Peygamber, mene az tehnedin ey ehli fesat. En büyük düşmeniniz cehl-i inat. Yetişir zıvk-ı sefa cengi rübab. Yetişir içtiğiniz kanlı şerap. Bu kadar uydunuz iblise yeter. Ayılın gehvet ölümden de biter. Ayılın bir bakın alemde ne var? Sizi hep mahvedecek şırb-ı kumar. Sonu heştir, uçurumdur bu yolun. Hak şerabıyla biraz serhoş olun.
fikriniz sarıyarak incelsin, ruhunuz refs ederek yükselsin. Tanrı eşkiyle coşan dadlı şerab, öyle etmez sizi bedmest ferab. İmdi aslan kimi herkes kızsın, sonra vahşi canavardan azsın. Daha az sonra donuzdan miskin, hud rehvalınız ahırda sizin. İkinci reis kılıncını çeker, yetişir, haini mahvetmeliyiz. Saygısız hem de müzevbir, dinsiz. Üçüncü reis mani olur, yarın istedirse. Dur telaşı, hayır, bence o bir delidir. Delidir, belki de sersem şair. Eylemek acı tebessümle. Şairim, beslediğim sirt-ü sefa. Çırkını bizlediğim nur-ü deha. Daima ruhumu okşar ceberut. Şiir ilhamı dinler melekut. Ben fakat hüsn-i kuda şairiyem. Yüreğim ben de sema şairiyem. Birinci reis, Arabistan'da ne çoktur şair? Sene uçmakta değil kimse nedir? Korkuram şehberin ahırda yanar. Azacık sonra düşüncen de donar. Peygamber, benzemez şaire peygamberler. Onların her sözü hikmet söyler. Mene ilham eder ancak tanrım. Onun eşkiyle uçar duygularım. O olurken mene munis rehber. Niye yansında kırılsın şehber? Üçüncü reis, senden arif daha çoklar var iken, seni seçmiş acaba Tanrı neden? Peygamber, çünkü ben aşık divanesiyem. Ben o hüsnün deli pervanesiyem. İkinci reis, doğrudur belki sözün, lakin biz senin Allah'ını görmek dileriz. Peygamber, en küçük zerre, en büyük alem, Tanrı eşkıyla raks edip duruyor. İnce bir remzdir o, çok mübhem. Her büyük kalp o remz için vuruyor. Yükselen Hakk'a yaklaşır ancak, onu duymaz sürüklenen heşerat. Bir güneştir o mühteşem, parlak. Nuru hiç terk eder mi kör, heyhat? Nerede parlarsa hak, şeref, vicdan, iyilik, doğruluk, güzellik, inan. Orada var sevgi, orada var iman, orada var şüphesiz büyük yaradan. Bu sırada birisi arka taraftan peygamberin başına hurma yarpaklarıyla hürülmüş kendi bir taç koyar. Etraftakiler istehzalı kahkahalarla gülmeye başlar. Peygamber dikenli taşı bir tarafa atar, heyecanlı fakat bir kadar meyus. Ah, insanlık nasıl inmiş, nasıl inmiş de alçalmış. Vicdanların nuru sönmüş, gönülleri dehşet almış. Peygamber henüz söylemeye başlarken, cemaat birinci reisin işaretiyle çalgı çala çala, oynaya oynaya girerler.
onun sözleri gürültüye karışarak anlaşılmaz olur. Bu halde hava karalmaya başlar. Nurani melek dadlı tebessümlerle peygamberin karşısına eder. Ey Tanrı elçisi, meyus olma, dur. Ümitsizliği sana hiç yaraşmıyor. İnan, ümittir gayeler gayesi. Acıdır ümitsizliğin meyvesi. Ümitsiz bir insan, ümitsiz millet, sefil ve bedbeht olur en nihayet. Peygamber, lakin bana karşı hep kin beslenir? Oh, münafıklar hep gülür, eğlenir. Melek, evet, gözler kördür, kulaklar sağır, vicdanlar kabadır, teneler ağır. Fakat sağır kulakları açmalı, dikenli yollara güller saçmalı. Evet, açmalı kör olmuş gözleri. Evet, dinletmeli acı sözleri. Yıldızlar oynarken hak kucağında, düşün ne ettin Hira dağında. Ey büyük yalavaç, inan ki sussan, besbelli tarih görer büyük ziyan. Peygamber, o yüksek bakışlar aman, ne tatlı hem nasıl mesrur. Ümitsiz gönlüme her an gonca emeller serpiyor. Senin küçük bir lütfüne layık olan hiç susar mı? Göğe doğru bir gönül ki uysun ona, gülün çalaydan korkar mı? Melek, hiç korkma, hak sözü söyle. Durmuş yürekleri çarptır, hissiz ruhları ateşle yağ çekinme, yolun haktır. Durma git, acı olsa da Tanrı buyruğunu anlat. Her konakta, her kurmada söyle, zulmeti aydınlat. Çekilip giden meleğe karşı diş çöker. Hayır, susmam. Gider, hakkı söylerim. Ölümden çekinmem, seni dinlerim. Çünkü sen o şefekten bir parçasan. O fidandan derilmiş bir gonçasan. O güneşten ayrılmış bir yıldızsan, Tanrı gülüşünden dalmış bir kızsan. Skelet bir güşeden karşısına fırlar, şiddetli, istehzalı kahkahalarla. Hayır! Hayır, çekinme, git, inandır, inan. İnanmakla bahtiyar olur insan. İnan, fakat taptığın ulu Tanrı sen özünsen, değil o senden ayrı. Evet, sen o küllün cüzdüsen, inan. Hepsiz,
cüz uzaktır küllü sarmaktan. Göğe işaret. O uzaktır renklerden, setlerden. Uzak hep dinlerden, tarikatlerden. Her mühit onu bir çeşit yaratmış. Herkes karanlık dama bir taş atmış. Herkes ona bir ad koymuştur, gerçek. O karanlık ışık fakat çok yüksek. Onu gösterme isteyen de şaşkın. Reddetme isteyen sersem de azgın. Çırpınmamak istersen aldan, inan. Yazık, yazık sana, yazık. Zavallı insan. Önde başkahin, reisler, orta yaşlı, uca boylu, silahlı, hatta boğul olduğu halda cemaat gelir. Herkes kinli bakışlarla etrafı süzmeye başlar. Başkahin, nerede yahu? Onu bir gösteriniz. Acaba nerede o hain, dinsiz? İhtiyar, burada dalmıştı Hülya'ya demin. Birinci reis, işte korkup da savuşmuş, miskin. İkinci reis, o fakat bence bir aciz, sersem. Üçüncü reis, ben de asla ona mena vermem. Başkahin yola bakar. Baş reis, ah ne kadar halı fena. Bakalım bir o ne söyler acaba? Baş reis gelir, herkes eğilir. Sükut. Baş reis. Arkadaşlar, ne demek bunca sükut? Niye bakmaktasınız hep mebhut? Çok küçük sandığınız bir miskin besleyir bizdeki adetlere kin. Hiçe indirmedi hep dinimizi. Gülüyor bütlere saymaz da bizi. Onun ancak uca göğlerde yaşar, el vurulmaz yeni bir tanrısı var. Öyle bir tanrı ki gözler görmez, cismi yokmuş da ne cevher, ne arez. Doğulup doğmaz o bir misli şarik, hep mekansız, ne kadar sersemlik. Söyleyir hep birimiz şahlı geda. Bu sebepten uyarak hep fıkara, hep zayıflar, köleler, cariyeler, onu dinler, ona hürmet besler. Ah o bir gün düşünüp yol bulacak, bize galip ve müsellet olacak. Hettab oğlu, bir hayal işte, evet, tatlı hayal. Bu kılınç elde dururken bu mehal, hürmet ettim de beni Haşim hemen. Önce vazgeçtim onun katlinden. Ne kadar olsa da ecdadı oğlu, sal bırakmaz onu Hettab oğlu. Kahramanlar beni aciz bulken, o nasıl kurtulacak pencemden? Hiç merak etmeyin, el an giderim. Onu ben parçalarım, mahvederim. Hüseyin Cavid'in Peygamber Mensum dramından sahneleri dinlediniz.
Eser 1992 yılında